Evo mene sa mojom djevojčicom, curcom. A, pa možemo, naravno. Ja, pa skroz moderan. Pa skroz sam moderan. Jani! Mamo i tatice. Otkud galebovi u Sarajevu, a? Ja se sjećam kad sam imala 12 godina, da mu je bukvalno bio izlazak na Losonovo. Da je malo osvijetlimo. Eto ga. Pa ćemo nešto klopkat i na Wilsonovo šetnja. Wilsonovo šetalište prati tok rijeke Miljacke, uz koje se niže gotovo 500 stabala lipe i krste. Prava mala oaza u srcu grada, mjesto koje najljepše doživiš vikendom ili u mirnim poslijepodnevnim satima. A kak se zoveš? Mila. Mila, pa prava si Mila. Da, ona je jako mila i ime joj odgovara. Divna si. Jest. Aj si. Evo sad je i Ima i snimljeno. drugarci. Ovo je dečko. A On dečko? je uplašen, A, ja. Ajoj. On je usvojen i Pa što se- dečko. Beba mlada mi izgleda. Strebevića je usvojen sam. Mislim, bio ostavljen. Boji se. Dobro. Slatke Nije curice. kako slatke. Enčka, Molim. šta tebe čini sretnom u životu? Sloboda. I lijepo vrijeme. I lijepo vrijeme. Prvi znak od proljeća. Jeste. Evo rade i kafići. To je dobro. Sunce. Wow. Otkud galebovi u Sarajevu, a? Oni su tu već par godina. Ma znam. Očito im je lijepo. Kako im je Navik si. središte tamo na Pafalčma? Jel? Tu sam kupio. A, pa super. Jo, Nije nego malo kako je glava velika. vidi ga. Prepade. Bravo, Ras. Kane koč. Jelovo kane koč. Naše laf, evo vidi ga kako vaju. Hvala, da bacamo granu. To se zove da donese, znaš. Jo, predobar je. To se zove doni, pa bravo. Da, ja. Evo vamo, opa. Ti si laf. Svaka čast, svaka čast. Bac mu, bac. Evo imamo i šahiste. A Wilsonovo za svakog ponešto. Sa obje strane rijeke se može šetiti. Imamo parkove, restorane, kafiće, klupe da se sjedne, pravi ugođaj. Sve u jednom. Sve u jednom. Ja se sjećam kad sam imala, kako možda neki 12 godina, da mu je bukvalno bio izlazak na Losonovo. Pa ima smisla ovdje lijepo. Pa ja sam tebe dovodio tu da se rolaš. Pa mislim da sam Pa ovdje vožnja naučila da bicikla. rolam. Pa pazi, i sad je svaki vikend kad je lijepo vrijeme prepuno